le moteur, il doit chauffer. hein. T'as vu la pluie à tout Ouais, moi, je me dis, Alessio! Dommage, c'est bon comme le prochain, de pas toucher. Yo. On va arrêter. hein. Regarde le sanglier. Là, sur le devant, là, regarde. Regarde le sanglier, là. La macchina Secchiarino. No, non ci credo, dopo. Bella banda. Dove? Putain, celui-là, on voit rien. On va repartir avec un grand boulet. Moi ça va, moi c'est ok. Ouais, moi ça va, moi je suis bien petit appétit. Comme ça, Colette, elle aura des Non, mais moi, Ça il y a montrera ses copines de la boulot. pellicule et j'en ai pas Moi, c'est fini. Mon tennis. Siamo così, ma fai solo. Qu'est-ce que c'est ce bordel là maintenant C'est où C'est passé là Au bout, là-bas devant. Comment elle est Vous avez dit, elle est bien. Comme tout le Avec un haut après, et devant un chignon gris dans les cheveux. Derrière elle, il y a une dame tout en noir. Devant elle. Devant elle. C'est la troisième. Avec le sac blanc là Non. Ah ouais, je vois laquelle c'est. Ah, attends. Non, c'est pas FIFA 24 du tout ça. C'est pas FIFA 24. Parce qu'elle en fait 22, hein. mal. Ouais, c'est bon. Ouais, puis là, là, il demande pardon. C'est toujours compliqué. Ma fille, elle avait pas beaucoup, hein. Derrière la salle. Ah ouais, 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 ah, elle a bien sauté. Bien mangé. Il va y raconter. Non, mais j'ai pas leur place, on va faire comme ça. Ah oui, bien sûr. Tu peux te mettre à la lumière. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Ah, di là. Quella dietro è Allez à la rue la matin. Derrière. Avec le brownie, là Eh, reste ici, toi. Oh putain. Viens là, Steve. Steve. C'est plus un nez. Steve. Oh là là, il a revenu ce chat. Là. Eh, c'est là. Mais c'est Pourquoi tu me regardes comme ça?